¡Es algo bueno! Venga, manda. Pues pega algo bueno. Pues vamos a trabajarlo poco a poco. Al parecer viene bien enganchado. Así que poco a poco vamos a disfrutarlo. No pelea como jurel ni como barrilete. Bueno, ya jureleó un poquito. Está bueno, banda. Lo importante aquí es la diversión. El día de hoy le pedí a Sekeida un gancho, pero no vino. Así que no traemos gancho, banda. Metí un jig nuevo de 80 gramos con doble asistido de los dos lados. La verdad es que esos asistidos pues están súper calados, hechos por el compa Harold. A ver aquí ya, a ver si podemos ver qué es. Ya está cerca. Parece que es un jurel toro. Un buen toro. Buenísimo. Venga. Quiere correr todavía. Buenísimo el jurel.
Jurelón. A ver, raco. Mira nomás. Bichote. Buen bicho. Primero del día. Venga, seguimos. Aquí andamos. Aquí anda Charlie. Ya andamos, bandera. Tocayo. Ya pegó algo chingón. Va a ser Jurel. Ya cabeció. Sí. Aquí andan. Y recuerden, banda, que el pez anda en el agua. Está bueno. Y recuerden, banda, esto es por lo que vivimos. Venga, Charlie, danos un doblete. No cede, no cede, no cede. Sí desayunó ya este, Se tomó su chocomil en la mañana. Apesta Jurel, banda, apesta Jurel.
Sí, está pesado. Tiene huevos. Sí, bro. Mira, ve. Escenario complicado, mano. Escenario complicado. ¡Ah! Déjame, me alejo. Ahí andan, ahí andan. El problema ahorita era que nos estaba pegando a las piedras, pero ahí está, banda. Se logró. Se logró. Estamos ocupando este señuelo que nos ha dado ya 2 excelentes capturas. Es jurel, banda, es jurel. Miren qué bonito corre. Buenas corridas. Ese movimiento para pasarlo a mi lado es donde me cuesta menos trabajo, porque ahorita no traigo gancho, así que venga. Pues qué bonita panga. Ya viene aquí, banda. Ahí está. ¿Sí? Puta madre. Tírale de nuevo.
Puta, no se iba nunca este. Se lo chingó completo. Miren, manda. No es para que vean, Buenísimo. Matón, muy matón. Vamos a ayudarle a este juralito.